Issin TV. Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer la chaîne Issin TV. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen mbeɛd mi nneqṭeɛ acḥal aya. Allah ɣaleb, tazwara d leqdic yellan d aglaw i yi-ṭṭfen, i yi-ḥebsen. Deg sin ɣer dayi, akken teẓrim, ukren-iyi neɣ piratin-iyi la chaîne-iw 23 n wussan s wamek i tt-id-rran. Ihi ad farṣeɣ tura taswiɛt useggas-ayi amaynut, useggas amaziɣ amaynut 2973, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, ad iyi Rebbi d win ara ken-d-ittafen yal aseggas s tudert, d tezmert, d lehna, d talwit, d lbaraka, d lxir, d uǧuǧi, ncallah. Ihi atan ad ken-ɛahdeɣ deg wass-a d tasawent, ad nkemmel amecwar ur nettneqṭaɛ ara, ad nkemmel deg leqdic-nneɣ azedyan i d-nettawi timucuha, tinecraḥt, tussna, d wawal lɛali, d wawal aẓidan, akken tuɣem tanumi. Leqdic wass-ayi, ssawṭeɣ-awen tirzi i d-rziɣ ɣer taddart Uwrir n At Ḥsayen, i d-izgan deg tɣiwant n Ukfadu, lawilaya n Bgayet. Tamnaḍt-a n Ukfadu ɛzizet ɣef tmurt n Leqbayel, laxaṭer teǧǧa-d xilla aṭas n yergazen n leqder d lḥurma, d widak i nnuɣen ɣef tmurt, iḥudden fell-as, ccuhada akked yimjahden, ladɣa Ɛmiruc deg idurar Ukfadu ay yella yeddewwir. Mebla ma nettu imeɣnasen, d imusnawen, d inaẓuren, ad d-nader kan Yusef Abǧawi, ad s-yeɛfu Rebbi, d mmi-s n taddart n At Ɛelwan, deg tɣiwant n Ukfadu, Ḥamid Qasimi, Ṭaher Ujeddi, d Musa Keɛbac, ad sen-yeɛfu Rebbi, akked wiyaḍ, yal yiwen s yisem-is. Mebla ma nettu argaz n leqder d lḥurma i tessnem akk deg tmurt n Leqbayel, i tettḥibbim merra, i tḥemmlem merra, Dda Lḥusin, ad s-iṭewwel Rebbi deg leɛmert, i s-tqebleɣ akken iqwem, i s-teknaɣ-d akk taddart-ayi Uwrir n At Ḥsayen. Ad nesmekti kan belli tewwi arraz n taddart tacebḥant tazedyant deg tmurt aseggas 2021, yeɛni sendilindi kan. Neẓra-d imukan icebḥen izeddigen i ɣ-iččuren tiṭ, akken daɣen i d-nesla i wawal lɛali aẓidan sɣur Dda Lḥusin. Ad wen-tt-id-nesɛeddi ncallah ɣer lvidyu i d-iteddun ɣer zdat. Ihi neẓra-d tala taqdimt n taddart, neswa-d zzis aman ḥlawen, neẓra-d tajmaɛt isɛan sser n leqder d lḥurma, neẓra-d timṭelt-nsen, win iddren ad imenni alukan ad isɛeddi taswiɛt dinna. Neẓra-d lǧameɛ aqdim ibnan deg useggas 1930, mazal-it akken iṣeḥḥa yefṣeḥ ar tura, yesɛa amezruy, yesɛa ttarix, akken daɣen i d-neẓra lmuzi n taddart. Xersum taddart-ayi tecbeḥ, tecbeḥ d aya kan. Ad sen-iniɣ i tarwa n taddart-ayi, ad ibarek Rebbi zzey-wen, tanemmirt-nwen d tameqqrant, iɛṭikum ṣṣaḥa, leqdic-nwen igerrez nezzeh nezzeh, leɛtab-nwen, leqdic-nwen iffeɣ ɣer tafat. Nessaram tudrin n Leqbayel s umata ad ken-d-ɛandent s leqdic-ayini, i wakken ara d-nefk udem n lɛali i tmurt n Leqbayel. Ihi taddart-ayi tesɛa aṭas n tɣawsiwin, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas imukan lhan ad ten-teẓrem. Ayaw ad ken-ɛerḍeɣ ad ten-id-teẓrem didi, ssarameɣ-awen taẓuri yelhan. zzman yakan, xedmen lecɣal d imeqqranen, nebna lǧameɛ dihina, deg Sidi Ɛic i d-newwi lmaderyat, i d-newwi lyajuṛ, i d-newwi leɛmel. Akka, yerna ad tafeḍ ttawilat usiweḍ imir. Ulaḥedd, s lehwayec. S lehwayec kan. S lehwayec, eh. Meɛna d tin i qqaren akken, kra d nnif, kra d lḥif, kra d tafenṭazit. Naɛam, ih. Umbeɛd taddart-agi, acuɣer i tesɛa lqima, acuɣer i tesɛa lhiba, acuɣer i tesɛa amkan-is gar udewwar, tesɛa iḥeddaden. Tesɛa ṣṣennaɛ. Ṣṣennaɛ-agi d widak ixeddmen. Ibennun. Ibennun. Xeddmen iɣuraf, xeddmen tisyar, xeddmen lmeɛṣari. Sɛan ifassen. Ẓriɣ, sɛan lḥirfa. Udrum nniḍen, sɛan lmal, sɛan abeqri. Umbeɛd wa yuḥwaǧ wa. Umbeɛd ǧǧan-d yiwen wawal, qqaren-ak win izemren i wuriri izdeɣ-it, ma ulac iffeɣ-it. Ttḥibbin tafenṭazit, ttḥibbin lxedma, ttḥibbin ineɛmaren. Win ad d-ikecmen lɛib, ssufuɣen-t. Tiwwura seg Sidi Ɛic i t-id-ɛebban s lehwayec. Umbeɛd llant lmaderyat d tiẓayanin ɣezzifit. Sin iserdiyan, yiwen ar zdat, wayeḍ ar deffir, ad t-ɛebbin. Akka. Dagi zrin tmanya Iṛumyen. D imjahden i d-iṣubben deg udrar, ufan-ten-id swan, lḥaṣun, zran-ten.